Hai Bay Rock, ang tini norong ni bagay kaisa video tuipai tongo chicken roast songoi phunuknai. Aboni bising ang norong no kaham ke phunukmalia bahai ke khlai bahai ke tamo khlai pias rama rok oborok phunukmalia. Aboni bagay ani time to tini time malia time kri bula aboni bagay phunukmalia ta. Naijong ni tofano ang thogri paikha tabuk hingkai thok kutung khaina nangnai. Thok kutung khainani time hingkai 10 থেকে 5 মিনিট 10-5 মিনিট মানে নাঙ্গোটা সময় থক কুটুং খাইনানি আর পিয়াজ রেখা নাইটংদি পিয়াজ রেপাইखे आं tabuk hingkai pias kol swnai tabuk pias kol tongo naitongdi tabuk pias kol ma naitongdi bahai ke khlai tarpore pias no moji rwnani time hingkai 10 থেকে 15 minute hairong no nango pias kaham ke mojinani naitongdi pias mojina nango kaham ke pias mojia hingkai chicken roast songoi maya karon hingkai pias joto moji khakai aswng no kaham wngnai naitongdi tabuk pias moji bemen pore ang tabuk hasing risum rekha tabuk naidi kaham ke ang ro mix khainai kaham ke kolnai kaham ke kolbemen pore naidi kaham ke kolnai kaham ke kolbemen pore ang ro kornai swtui tabuk rwnai swtui rwnai naitongdi swtui ni poriman naitongdi swtui bwswk rwna nang tabuk swtui rwnai naitongdi swtui ni poriman bwswk swtui bwswk rwna nang swtui bisi rwna nangya half chamos rwkhainango gorom jira rwkha tabuk ta mangso khiklai rwkha tabuk ang kol swnai naitongdi tabuk kolmani tabuk swrapsa kolui tongnai kolui tongmani pore chini som keha rwkha som rwui tabuk teisa kolnai tabukai kolui ma tongnai kisa kaham ke dry khaina nango tola jate khamya twikhai karai kolui mang tong nangnai tabuk kolmani pore tabuk twi kisa rwnai twi rwmani pore naitongni kolnai tabuk kolui mangma tongrwnai tabuk hingkakai kol runai tabuk teisa kaham ke ma kolnai naitongdi ani chicken leg piece bahai wngkha bahai wngkha naidi norok ekdom pura perfect khe ang tini songkha thoge thotok hai tongkha chana muchung tongkha ang mai se okhui tongsiu mai okhui ma kukwring tongkha tagmo mungkha khe fatsa maisi chaima nagranai asakhe ekdom chana muchung tongkha nijin songo nijin chana muchungo tabuk bwtui paikha tabuk hingke tomato red chilli kecho badam mix khaijak obo tabuk rwkha tabuk mix khainai naitongdi kaham ke naitongdi tabuk khe mui munui paikha tabuk hingke mai chanani ready khlai swnai bahai wngjakha naidi norok chajakhe ba ani channel no subscribe khairdi tai bell icon no sini rwdi hambai jotono no.